jɛn bia loc kɛ ley. Ba mɛ aŋɛ bä loc kɛ ley bi ŋu lɛl mi loc ma bi na cam. Ko ley cam ni nɛn cam ni ran. Ci rɛ bi mɛr wä ni mɛn nɛ gal ni tɛ ni kap kɛ ley ti ram di ley yiɛn kɛ jɛ kɛɛl cäŋ bɛ lɛl bɛ lɛl ŋu. Ley kä ŋi̱c yɛ ley mɛ wä dɔɔdɛ na wä cam ma cu na mɛr jiɛn nyaŋ. Nɛnɛ ŋa̱c jɛ wä cɛ cu puɔ̱nydun cia lo̱k wä ca duɔɔrä ci garɛ mɛ cɛ bɛ lat kɛ wä cɛ ŋɛ̈ny ankɔl a ciek kɛ jäl ɛ kär Jubɛ kɛn ɛ gat man bäkɛ kɛ wä ba na bɛ cam ɛ kɛn. Ŋɛ̈ny ithin ɛ ruacdu mi go̱o̱rä ji̱. But what I know so far ɛ wä cam ɛ na yɛn ja̱a̱ŋ ɛmɛ very normal ca lat garɛ yi rol ɛ wä nɛnɛ cam kɛ naath ɛ kɛn. If you have a doubt, listen, giɛr nyaŋ nyɔɔk kɛ liɛŋ ɛn gat muɔɔr. Very careful ya jamana, asma kalam ni na yurol bakul nas. Beglib marfain. Itu keda asma kalami da, u share it. Lanu to nas Juba kaman lo yal ra, baden ma tagul la yal ra. Ma arfin yal ra wen, ma arfin yal fat wen. Cɛ muny na scare ure. Cɛ muny na scare thuɔ cam na yɛn ja̱a̱ŋ. Ma igulu ba ni gat ni gulu kun zaman, Denka bakul nas, bigul la la Denka ma bakul nas, itu nas Juba. Asma kalam da kwes. Be Arabi basit. Asma kalam da kwes. Asma zol da gad igul shunu. Ana baraja lekun wara. De le Junubin kulu. All right. It's Mari Worldwide, one of the guys down here. Actually, I'm not happy seeing Uncle Achiak today in the streets of Juba. Maybe something has gone wrong. They are very annoyed. Because toko ci ben tɔŋ ɛn kɔ ci luel that Uncle Achiak ɛ ci puɔr ya, because kek a tɔ Juba tɛn they are seven. A lui paka lɔk dee custom. You like in a very long news side. Now we think, okay, we decided to turn into this to come and find out some things, to see if there's someone. Azol de gal lekum innu fi zol ismu Uncle Achiak. Fi zol ismu Uncle Achiak. Azol de ja zalan. Lanu nihna fi Juba nas ketir bitkallamu be isimna fi Juba, bigulu innu Denka bakul nas. Fa ashan kida Uncle Achiak bigi zalan ja fi Juba. Wal muzail Uncle Achiak aktar haja, al muzailu huwa innu lo ligo haja sagayir hum akalu, lo ligo zol akalu be no galat, nas bijutu bigulu wallahi Denka akal nas, wallahi Denka, wallahi fi zol rah, wallahi fi zol rah. Kalam da hum ma mabsutin minnu. Kalam nas bikalam bigulu fi zol rah da hum ma mabsutin minnu. Lazim nas yaskutu bas yakulu nas kida. Fa itu nas Juba, amlu hisabkum fi kalam da, amlu share le video da. Astamalu lo kwes, lo ma fahim tarfu dan Denka ana bafassiru lekum. Level wa ham. But you guys have survived. Cin kira cha lo yen and his friends, they were also that side of Koka cha lo news side, Mia Saba too were there. But yen Uncle Achiak a ci ben airport road ten to come and find out something. Now this is it, Ajaman. We kɔ jagɛ we jam always that kɔ jɛ rula kɔ cham, kɔ jɛ rula rolo ka ŋuɔ that they turn into hyenas, lions. It's not a lie. Yes, we do that for some reason. Nano ku chuo jari ira pay something we are tired of. We can turn into that. Because Uncle Achiak nɔŋ ci man, because of Achiak ba dere ni in kɔn media a lot. People are trying to disturb us a lot on media, disturbing us everywhere, every corner. Anɔŋ ba̱ny kɔn ti nɔŋ ti cham ke they disturb them. Now this is one of the reasons why Mister Uncle Achiak Achaŋ Aŋol is Gal a kä thi̱i̱n ɛ cam di be ya jamana, gal a kä thi̱i̱n ɛ cam. That mean lo akal haja sagayir, ya lo akal lo zol sagayir wala akal lo haja. Nas kulu bijutu yugul le zol de ya le haja fi haja raha akalo, shan kida hum zalanin min kalam de, le hum yugulu na akalo nas. Ɛ kä thi̱i̱n de, de haja sagayir lo liga be no galat. Ya lo akal zol. Yani haja sagayir bigul lo akal zol. Ɛ kä thi̱i̱n ci yok. Yani haja sagayir lo hu ligaw. Yani that mean mecɛ metɔt mecɛ jɛ. Bi na ŋɛny. Ɛŋu dee duɔ̱r camɔ? Ɛŋu dee na camɔ? Nɔn lo̱kɛ jɛ kɔn. Cɛ wee kä thi̱i̱n mi cɛ jɛ. That mean nɔnɔ ɛ mi cɛ jɛ. Not happy. Uncle Achaŋ Aŋol, his father is from Cheny Manyera and the mother is from Awerial. Ɛ muɔny Aliap, ma dee nyan Aliap. You know what I mean? So this is the fact. These guys are staying in New Side, all of them. Okay, within seven of them, they were moving around to find out some things. And this is a sign that they are not happy. They are not happy. And when the day I turn like this, just know I'm not happy. Yeah, other things, yes, we can play them cool, but there's that extent where you can turn into this. Tɔŋ o kɔ yerul, you know what I mean? So this is it. Thank God you did not touch Uncle Achiak because we are not gonna like it. A ca puɔt bi ca pial guɔp. Ku yɛn ci dhuk piny. He's okay now. He's doing his hustles. A ci lɔt today luɔi wun thɛɛr. He's cashing out. He's making his money right now. But na ci puɔt riak, he can turn into this. But right now he's okay now. They are all normal, seven of them. They are in their hustles. Kɔ ka ila tin paka. Kɔ ka ila den kela. Ya Junubin, nas dom gal hum saba hasa haliyan gaidin fi al jahizin al bakulu fi nas. Yani da haja hum bakulu fi nas tabiya, da haja hum gaidin yamulu. Cam kɛ nas nɔ wanɛ kɛn. So jɛn di lat yɛ wan bä peth thi̱n cɛ bi wä lɔŋ. Cia liŋ Uncle Aciek. Ɛn ɣöö jɛn camɛ na. Kä jɛn cam kɛ naath kɛn. So cia jɛ liŋ kɛ thok nuɔɔrä kä cia liŋ kɛ thok jɛ la nu cɛ mi tɔt cɛ la thi̱n. Ji̱ Jubɛ mi ca duniɛn ku go̱r ba liŋ kɛn mi go̱r ji̱ Jubɛ ɛn ba ku jɛ kɛn ji̱ Jubɛ. Ji̱ kuɛ Jubɛ. Lap juri kɔn kä mi cam kɛ naath kɛ kɛɛl bä kä bi ku la Uncle Aciek mi kɛn diaal. Let me go to the second message. Duŋ kɔŋ cuɔr a lɛy. La thiec kɛ ŋa? La thiec kɛ ŋa a ba̱ny? إحنا ثلاثة نساء. Duŋ kɔŋ cuɔr a lɛ a jɛnɛn. لأنه في ناس فصيحين جدا بالعربي. فعلا يا أخوان، أنا مبسوط جدا إنه أنا رجعت في أعالي النيل. يوم ذاك في الطيارة، لما ركبت الطيارة، أنا ما زعلان مع أي زول ولا غيره، لأن أنا بعرف إنه الناس بغيروا. أنا عارف إنه الناس بغيروا. هسه القرار بالليل، قرار رئاسة الجمهورية، قرار بتاع رئيس الجمهورية لازم يحترموه يعني. وأنا ركبت الطيارة الصباح وأنا مشيت. لكن في الطيارة أنا أقول لكم أنا برجع. أنا ليه نقول أنا برجع؟ أنا أقول أنا برجع ليه؟ لأن أنا عارف إنه الشغل البسيط اللي أنا عملناه ما في زول بقدر يخش فوقه بعدين في الشغل البسيط ده. Bɛ ka cuɔ̱ŋ a wänä bɛ explain min kualɛ moc jɛ play. Cɛ wen ɛ nɛŋɛn mëë danɛ ca ŋä woc, mëë ca ŋä woc ca ŋä jiɔ ji̱n ɛ bi wä. Ŋän cɛ kɔrɛ ti yär cɛ ŋa̱c wä kuäär ɛn raan derɛ woc. Kɛn raan dee nööŋ. Cɛ kɔrɛ ti yär cɛ wä koc cɛ garar kuar cɛ respect cɛ luth. Cɛ jiɛɛn cɛ loc jɔw cɛ loc Jubɛ. Wä wek kɛ ŋä cɛ kulɛ jiɔ yɛn ni yɛ ti ŋän bä wä bä wä luny jɔw. Cɛ kɛ jiɔ ŋän bä wä bä wä luny jɔw. Cɛ jiɔ ni yɛn ni yɛ ti. Kä mëë jiɔ ni yɛ bä wä bä wä luny jɔw. Ɛ wä lar yɛ tɔɔt idan ɛ cɛ lat. Thi ram biɛ luäŋ kɛ länä. Lat ɛ tɔɔt ɛ ɣöö di ɛ ɣöö cɛ Nathɛr, cɛ Bo, cɛ rɛ Jikäny cɛ waŋ, cɛ Pa̱a̱n Gak cɛ waŋ. Ɛ jɛ lar mi tɔt. Jɛn kulɛ ben ŋäran ba bɛ kuën jɛ. Ɛ jɛ lar mi tɔt. Mëë cɛ lat. Ɛ la bi ɣöö cɛ Pa̱a̱n Gak cɛ waŋ, cɛ rɛy Bintiɛw cɛ waŋ, cɛ rɛy Lɔk cɛ rɛy Nyɔk Weŋ te dee pa̱ny thi ram biɛ luäŋ kɛ länä biɛ lat ni jɛn. Kɛnɛ wä luny kɛnɛ kɔn ba lat ɛ kɛn wä nɛnɛ ba nuɔrɛ ba kɛ na. Ko lat ɛmɔ mɛ kärɛ ni thu ba nyɔnɔ kɛ luc jɔk bɛ bɛ thu ko thi ram biɛ luäŋ kɛ länä. Ɛn ɣöö ba ji̱ Nathɛr ba kɛ na kɛnɛ ji̱ Kobɛ ɛ kɛnɛ ɣöö ji̱ Pa̱a̱n Gak ba kɛ na thi ram bikɛ luäŋ kɛ na gɛr jɛn kɔŋ cuɔr a lɛ kɛnɛ wä luny. And that's the message in lat ɛn ɣöö ba ŋä nyɔk luc jɔk ko ŋä yɛ jɛ bɛ dämaarɛ cɛ lɛt kä Jikäny bɛ bɛ nyɔk länä. Ɛ lap däk cɛ däk ni Jikäny bɛ ŋor bɛ kulɛ bɛ continue ko thi ram biɛ bɛ luäŋ. And that's the theme of the message. Yɛn Jikäny liɛŋɛ jɛ gɔaa mani ji̱ Pa̱a̱n Gak mani yɛ Lɔw. La bi wä lat dee jɛ kɔŋ cuɔr a lɛ mi luɔ̱c kɛ yɛ jɔw. Ɛ mëë tɔt dee cɛ lat cɔl ɛ jɛ mi tɔt. Ɛ la bi wä cɛ na ca na Bo ca na diaal jɔ cɔl ɛ jɛ mi tɔt. Ɛ ni di̱i̱t ŋotdɛ. Ɛ la bi wä ni di̱i̱t in kulɛ ben jɛ te dee pa̱ny. Ŋotdɛ kär ni tuɔɔk. La bi wä ni di̱i̱t in bɛɛkɛ jɛ mëë bɛɛkɛ jɛ ni di̱i̱t yɛn ŋotdɛ cɛ la ni mi tɔt. La bi wä kɛnɛ wä luny. Wee ŋä ca waŋ rɛy Lɔkä ca waŋ ni Pa̱a̱n Gak ca waŋ ni rɛy Jikäny. Ɛ jɛn ɛ ŋot kɛ thim ya lɛlɛ kɛn jɛn ɛ kɛn ɛ mi tɔt. Ɛn tääli ca ku luɔc jɔk kɔŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈c. Kɛ wä bɛ mi di̱i̱t bä la̱t. La bi wä mi wiaa wä niɛn yɛn Jikäny. Cakɛ bi päl ma juac lar kɛ wä luny ci nɛk bi päl ma juac ma det ku ma päl anakun. Luɔt ɛ yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak mi wiaa wä niɛn. Yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak mi wiaa wä niɛn. Amäni yɛ Lɔw mi wiaa wä niɛn. A ko̱r ɛmɛ cia tɛɛr ɛ kɔakɛ kɛ lɔc jun kɛɛliw. Ko̱r ɛmɛ anɔ mɛ nɔ mi jakä luc ɔ kɔŋ cuɔr a lɛy kɛnɛ wä lunyɛ. Ba bä tim ni yɛ. Very frankly jɛn ɛn tiɛ lat. Ko jɛn ben ram ba bɛ lat ni jɛ ko ŋän cä lar ca video play lɔ la mɔ video play. Tɛkɛ mɛ ŋa̱c yɛn kua video play yɛ. Ɛn wä nɛ what is the reason kua play nɛ video. Ca play video kɛ lo̱ ti mi la ranɛ mi la ranɛ ŋän dɛn kɔ jɛ analyze. Kɛ duɔ̱p ɛ cɛ moc analyze nɛ wä run ɛn wä min latdɛ. Ɛn kɔaŋ cuɔr a lɛ jɛn mëë danɛ ka tim kɛnɛ wä lony. Ba bɛ tim ɛ kɛn. Ɣöö lap ɣöö te di pany mɛ yɛn nɛ ku cɛ ben kɔaŋ cuɔl ɛ cɛ gua̱dä pany. Canɛ tëë ko̱r. A ko̱r mɛ canɛ nyieny bɛ kɔn thuk kɔ jɛn bɛ tim ni mëë danɛ cɛ la̱t. Bɛ kɛ kɛ ɣöö mëë danɛ cɛ la̱t ɛn kɔaŋ cuɔr a lɛ bɛ bɛ thuk. Bɛ kɛ wä dhɔr bɛ bɛ de bɛ bɛ nyɔ weŋ bɛ ku waŋ mɛ juay kɔ ya kɔn jiop a waŋ cakɛ päl ma pɛlɛ anä kɔn. Mi dan ni nyi kɛ ko̱r kɛn a ko̱r tɔt ni dan te di pany cakɛ päl ma pɛlɛ anä kɔn. Nyɔ jɛ liɛŋ kɛ wä pal rɔ piny kua share video share jɛ kɛ mɔ ɛn kɛ thɔm share video mɔ ɛn kɛ thɔm. ده العمل العدوي كده، أنا كان في SPLA، نفس الشيء قاعد يحصل لي الكلام ده. أي كلام ده أنا قاعد فوقه وغيرني فوقه. زول تاني بيجيبوا ده إلى يرجعوكم تاني في محل الكلام. عشان كده بنادوا زول ده بكلموه سيدي. ده شغل أنا قاعد أعمله. أنا زول عندي صبور شديد. لكن ده شغل بتاع السياسة. أنا جيت لقيت ده شغل بقى فرق كبير خالص. عنده فرق كبير لأنه السياسة يعني بيقتل الناس. السياسة بيخرب البلد. لو نظام بتاعكم مختلف، بلد بتاعكم بيختلف. بلد بتاعكم بيخرب. وانتوا عارفين لما نحن جينا يوم ده هنا، مع جنرال جونسون وولن قاعد هنا. رسلونا من القيادة هناك عشان نرجع نغير الجيش في ناصر. وأنا قاعد أقول لكم، ومشي جابوني حاكم. الليلة فقدنا أربعة كاونت. مقاطعنا الأربعة فقدناها. والشكل جاي قريب لنا. جاي قريب، قريب لبالية. وشغلوا في جاي بكنات. وشغلوا كمان جاي من بنيكا، من تونيا، أكادا، هو. لكن أنا بشكركم لأنه أنتوا صبرتوا. Nyɔa jɛ liɛŋ ɛnɛnɛ kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p bia liŋ. Cɛ wee nɛnɛ mëë cakɔ nööŋ kɔn ɛ wuluny kuɔ̱t dɔ̱ŋä jɛ la̱rä jɛ lɔc nɛɛni kɔn ba liŋ kɛ marmarä. Cɛ wee liɛŋɛ jɛ ɣöö mëëdan nɛ cakɔ ben kɔn ɛ wuluny. Cakɔ go̱r ɣöö nɛnɛ bakɔ mëë la̱r kɔ bakɔ bɛ la̱r. Ma cakɔ bɛ la̱r ɔ. Mëë ben ɛ mëëdan kɔn ɛ wuluny. Mëë ben ɛ mëëdan kɔn ɛ wuluny. Ci Magatha ti ŋuan cikɛ pɛn kɛ ko̱rdan jolɛdan. Mëë kual ɛ kɛn ci Magatha ni cikɛ pɛn. Magatha ni diaal mëë cikɛ pɛn. Including ɛ Wuac kɛnɛ mɛ kɛnɛ Tuŋɛ Lap Tuŋja. Including Magatha ni tɔ̱kiɛn ci na thieenä kɛ min cɔal ɛ Baliɛt. A jɛn ɛn guäth ɛmɔ ca dee ca kɔ nyɔk rial kä dee mi di̱i̱t kɛ Wuluny. Ɛ Magatha ni ŋuan te ci pɛn. Ca kɛ nyɔk lo̱c, ba kɛ nyɔk lo̱c thi̱n kä bia mäckiɛn liŋ. Ba kɛ nyɔk lo̱c thi̱n kä bia mäckiɛn bia kɛ liŋ. Lap wä ko̱r jɛn ɛ benä. Mɛ cɛrɛ kɛ mëëdan ɛ kɔa lɛlɛ kɛn mëë bäkɛ kɛ ba burä mëë jiɔkɛ naan ɛnɛ ba mäc wä thol. Ko̱r jɛn ɛ benä kä ko̱r bia nyieny kɛ naath. Kɔaŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈c bɛ kɛ ɣöö mëë ca la̱r kɛn kɛn Wuluny ba bɛ ti̱m ɛ kɛn. Bɛ kɛ kɛ ɣöö mëë a la̱r kɛn ko̱ cɛ kɔ la̱r clear ɛ jɛn. So ɛn ta̱a̱ di mɛ min bia ŋa̱c yɛn ji̱ IO kä bia ŋa̱c yɛn White Army. Cɛ kɛ ji̱n ka̱a̱ŋ makanɛ kɛ gaat muɔɔrä diaal kä bia ŋa̱c yɛn ji̱ IO kä bia ŋa̱c yɛn White Army. Cia tɛɛ ko̱r. Mi cia dee lɔ̱ŋ kä rial rɔ̱ kɛn tädi. Especially ji̱ ka̱a̱ŋ makanɛ yɛn gaat muɔɔr mi cia dee lɔ̱ŋ rial rɔ̱ kɛn tädi pa̱ny. Rial rɔ̱ kä cia tɛɛ ko̱r. Mi cia dee wee mi danɛ ci gat i̱ cɔal ɛ Dɛŋ Wä lar ni ci na bi nyieny cia lɛ lɔ̱ŋ ka yɛnɛ. Tääkä pilat pa̱ny ca kɔaŋ kun ɣöö jɛn ɔn te pa̱ny cɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Bɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ bia maath kɛ kɔaŋ bɛ lɔ juny jal. Cɛ ben ɛ kɔaŋ, kɔaŋ i̱ ŋuɔ̱ny, kɔaŋ i̱ gɔaa mi ŋuɔ̱ny mi thi̱i̱p la yuɔr rɛ nhial nɛnɛ mi la dɔp mi la ca mi ki̱ri̱ bi dɔp. Jɛn kɔaŋ i̱ ya nɛn ɔ. Kɔaŋ i̱ cäŋ ca mi kɛ thi̱i̱p bi rɛ dɔp. La kɔaŋ in car in jiɛ in an in kɔaŋ in car in jiɛ min jiɛ kɔaŋ in car in jiɛ jiɛn in yan ɛn ɔ. An ta̱a̱ di pany cɛ ben kä yɛn dan cɛ bɛ ral ɛ kɔaŋ in bo̱r ni dan cäŋ mi nyieny ni kɛ kɔaŋ in bo̱r. Cɛ ku bɛ ral ɛ pal ɛ kɔaŋ in car. Ɛn ëë dan ɛ kɔaŋ ɛ dan ëë tekɛ kɔn mëë nyieny ni kɛ jɛ ɛ kɔaŋ in bo̱r ni dan. Ɛ kɔaŋ in bo̱r la math kɛ mi la biɛm kɛ ni dan ni nyieny kɛ kɔn ta̱a̱ di ni ci ben ɛ kɔaŋ in car. Kɔaŋ in car in bɛ kɛ yɔ̱ŋ ma juay. Kɔaŋ in car in bɛ kɛ yɔ̱ŋ ma det. Kɛnɛ wuluny. Kɔaŋ in car in bɛ kɛ yɔ̱ŋ ma det kä bɛ kɛ yɔ̱ŋ ma juay. So mɛ cia isabdun mol yɛn nuɔrä bikɛ yɔ̱ŋ ma juaykun. From Lɔw, Jikäny, Ji̱ Pangak. Ko̱r mɛ mi wiaa go̱r bia param kɛl. Ciɛ mɛ cia kɔ lɛl mɛ dan. Mɛ wiaa bun nɛnɛ kɔaŋ ɛmɛ, kɔaŋ ɛmɛ bia pal Jikäny ba math Jikäny bɛ Jikäny yɔ̱ŋ ma juaykiɛn. Kɔaŋ ɛmɛ cuɔrɛ jɛ päl Jikäny math ni yɛ kɔn diaal kɛɛl ɛ kɔaŋ ɛmɛ yi ben kɔaŋ ɛ car ɛmɛ go̱r ni jɛ banɛ yɛ. Kɔaŋ ɛ car ɛmɛ yi ben ɛ go̱r ni jɛ banɛ yɛ ɛ kɔn da̱ŋ diɔ̱k Pangak, Al Kubra. Jikäny kɛɛliw Al Kubra kɛ Lɔw Al Kubra. Gua̱thdan diɔ̱k ɛ ti ma rɔɔdun. Ma rɔɔdun banɛ kɔaŋ banɛ yɛ. Ca bi la guec kɛ Jikäny bɛ tuɔɔk Jikäny, ca bi guec Lɔw yɛ tuɔɔk Lɔw, ca guec ji̱ Pan cɛ tuɔɔk ji̱ Pangak. Kɔaŋ ɛmɛ banɛ yɛ kɔn diaal. Yɛn ji̱ Pangak, pal wä la tuɔɔk Jikäny bia bä wänɛ kɛ dɔɔr, ɛn tɛn pɛny lɛl plan mɛ gɔaa yɛn garä. Mɛ kɔaŋ ɛmɛ banɛ wä yɛ kɛ Makal. Kuɛ yɛ pälɛ wä dan Jubɛ, kuɛ yɛ pälɛ wä dan rɛ ja̱a̱n banɛ wä Bo̱o̱r, lɛl ɛ bä yɛn ɛ kɔaŋ Makal, kɔaŋ Makal banɛ yɛ. Kɔaŋ Makal yɛn jɛ yɛn a i̱ ɣöö yɛn ɛ White Army kä Pangak rɛy Lɔkä kä Bentiu kɔaŋ wanɛ yɛ. Liɛŋɛ ŋä gɔaa ma thiec jɛ mɛ cɛ la yɛn diaal kɔaŋ wanɛ jɛ yɛ. Mä kanɛ yɛ kɔaŋ bɛ kɔn yɔ̱ŋ banɛ yɔ̱ŋ kɔn diaal ma juay ma det ma ɣɔk ma ŋu ca lar kɛnɛ Wuluny wänɛ nɛ. Thim ba päl in dhɔru te pɛ kɔaŋ jɛ bɛn jɛn ŋɔa diaal bäkɛ yɔ̱ŋ. Wuluny mi dan jɛn ŋɔa diaal bäkɛ na ma det ma pɛlɛ̈ɛ̈n ma ŋu. Ɛ kɔaŋ ŋɔa diaal bäkɛ bɛ yɔ̱ŋ yɛn diaal ma detkun ma ɣɔ̱kun bɛ yɔ̱ŋ yɛn diaal. Ɛn ɛ bä mɛ argi. Ɛ kɔaŋ in car in car in col ɛ cuc. Ɛ kɔaŋ ɛ bɛ mɛ ɛ kɔaŋ in car in col ɛ cuc cɛ kɔaŋ in bo̱r kɔaŋ ɛ mɛ kɔaŋ in car. Kɔaŋ in bo̱r ma thal lɛl kɛ jɛ kɛ dirɛ lɛl kɛ jɛ kɛ bɛl ba bim gɔaaɛ. Kɔaŋ ɛ mɛ ci ben ɛ kɔaŋ in car. Kä ciɛ kɔaŋ in car nan kɔaŋ in thal kɛ kɛ balanä ɛn ɛ kɔaŋ in Uganda mi la näk ɛ mɛ ruk ku. Kɔaŋ ɛ mɛ yi ben kä yɛ mɛ mɛ ci ku pay ben ɛ walɛ mɛ mɛ ɛ kɔaŋ in jieen an ɛ Uganda. Ciɛ kɔaŋ mi gɔaa kɔaŋ la thal yɛ bilith thiek ni thal yɛ ŋu kɔaŋ in jieen an mi la yur ɛ kɛl bi thoŋ. Ɛn kɔaŋ ɛ ci ben ɛ. Ɛ kɔaŋ ɛ ci ben ɛ. Ɛ kɔaŋ mi go̱o̱r guɛy kä ji̱ Pangak. Ɛ kɔaŋ mi go̱o̱r guɛy kä Lɔw. Ɛ kɔaŋ mi go̱o̱r guɛy kä Jikäny. Kɔaŋ ɛmɛ kɔn an diɔ̱k ba rɔ mat. Ɛn kɔaŋ ɛmɛ mɛ ka̱n rɔ mat. Bɛ kɔn jiɛ go̱o̱lä. Kulɛ ɣɔ̱a̱n ɛ kɔaŋ ɛmɛ ɛ kɔn cɛn ɛ go̱o̱lä. Jɛ ci la ɣɔk bɛ Lɔw ni banɛ wä nyieni ɛ Lɔw. Bɛ wä bɛ ji̱ Pangak ni banɛ wä nyieni ɛ ji̱ Pangak. Bɛ wä bɛ Jikäny ni banɛ wä ba rial kä Jikäny thram kɛn ba pal jɛ. Ɛ cäŋ ɛ kɔaŋ mi ku bay kɛl. Yanɛ jɛ kɔn diaal kap ti kɛn banɛ yɛ kɔn diaal ku bay bɛ dɔŋ thar dɛ ku bay ni nyin ŋuan. Ɛ kɔaŋ ɛ car mi. Ɛ kɔaŋ ɛ car mɛ go̱o̱rä banɛ yɛ kɔn diaal ca bi yɛ ram kɛl. Ci bi guiy ni Jikäny kä rɔadɛ. Cuɔ̱n ni jɛ päl Jikäny kä rɔadɛ kɔaŋ ɛ car mɛ. Wanɛ jɛ yɛ nɛ rɛy Makal kɔaŋ ɛ car mɛ. Ɛ jɛn ma thin lar yɛn nuɔrä kä diɔk la gua̱th da̱ŋ diɔk ti cä lar ti. La ji̱ Pangak kɛ Lɔw kɛ Jikäny. Go̱o̱rä bia nyuur bia rɔ mat go̱o̱rä kua̱rkun go̱o̱rä bia nyuur. Kän nɛ thurɛ nɛ kun kɛ thalpun kun ji̱ peny bia ruac kɔ gaar i̱ yɛ kɔaŋ in car jɛn ci benɛ. Ɛ banɛ lɛl di wanɛ Makal banɛ wä yänä kɛ Makal jɛn bi kɔ luäŋ. Kɔaŋ in car mɛ wanɛ yɛ kɛ Makal. Yɛn ji̱ Pangak liɛŋ ŋä cuɔr guic ni ɣöö ɛ tɛkɛ mɛ tɛkɛ tuŋ ɛ tɛkɛ ŋa kɔaŋ mɛ wanɛ yɛ kɛ Makal. Yɛ Lɔw kuɛ a Mabor puɔ̱nynɛ ciɛ wä ba pälɛ Mabor. Yɛ Lɔw wa mi go̱rä Mabor bɛ wiɛ kɛn nɛ kä wanɛ kɔaŋ yɛ kä Makal. A tha̱a̱ŋ ŋuanɛ jɛy kɛ ɣöö yɛ Lɔw ŋuan yɛ Lɔw gɔw yɛn ci Kuoth jɛ moc kɛ ɣöö gɔw yɛn. A da̱a̱ rɔ a tha̱a̱ŋkun kɛ guɛy garɛ ti tha̱a̱ŋkun kɛ wä kä a wa kɔaŋ wa yɛ kɛl kä markɛ rɔ Jikäny. And then ba bi tha̱a̱ŋ na rɔ mar ji̱ Pangak banɛ kɔaŋ banɛ bi yɛ. And that's my message in ben raar kɛ duŋ kɔŋ. Kɛ duŋ kɔŋ kɔaŋ yanɛ jɛ. Kɔaŋ wanɛ kɛ jɛ kä Makal. Cɛ kɔn bi lɛ bä yɔ̱ŋ dhɔran. Kuanɛ wä yɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kɛ Makal in ja̱a̱ŋ kɛnɛ in ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kɛ tɛ̈t kɛ jɛn kɔaŋ. In ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kɛ tɛ̈t kɛ jɛn kɔaŋ kuanɛ wä yɔ̱ŋ kɛ Makal kɛ Makal ɛ capital an kɔn ja̱ Upper Nile. Ci ɛn Juba lɛ wä thi̱n cäŋ kɛɛl. Kuanɛ yɔ̱ŋ ni kɔaŋ kä Upper Nile Kubra. Wanɛ kɔn diaal. Wanɛ Upper Nile Kubra. Banɛ kɔaŋ wä jiök kɔaŋ jakɔ ben. Mɛ yɔ̱ŋ ni kɔn bɛ kɔn mɛ yɔ̱ŋ kä Upper Nile banɛ kɔ wä yɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ wuni. Wee ni rɛ ja̱a̱ŋ ni kɛnɛ tɛ̈t banɛ wä yɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Kɔn kɔaŋ ɛmɛ wä ba math kɛn ba kulɛ bä näk ni kɔn cɛ gɔaa. Ɛ kɔaŋ ɛmɛ wä ba nööŋ ɛ kɛn ɛ kɔaŋ ɛmɛ ya nööŋ kɔaŋ cuɔr a lɛɛc mɛ ya nööŋ kɛn ɛ bɛ kɔn kulɛ bä yɔ̱ŋ ɛ. Kuanɛ wä yɔ̱ŋ ni kɛ kɛn kɔaŋ. Ba kɔn ŋa̱c kɛn ɛ kɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cɛ wä rɛ mi ɛ wä rɛ ja̱a̱ŋ la yɔ̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ kä yɔ̱ŋ ɛ tɛ̈t. Naŋ nɛ jɛ ɛ kɔaŋ ɛmɛ kɛ wä yɔ̱ŋ. Ɛn kɔaŋ puɔ̱nynɛ mi ca ku nööŋ kɛ ɛ kɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kuanɛ jakä bɛ yɔ̱ŋ ni kɛ ja̱a̱ŋ kɛn tɛ̈t. Jɛ ci kɔn yɔ̱ŋ. Kɔaŋ ɛmɛ riet ni jɛ kɛ jɛ la kɔaŋ mɛ bi la kɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bi yɔ̱ŋ ni kɛ cɛ bi yɔ̱ŋ ni nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ bi juɔ̱c ni nuɔ̱ɔ̱rä jɔ̱ɔ̱r. Cɛ bi juɔ̱c ni nuɔ̱ɔ̱rä jɔ̱ɔ̱r. Kɔaŋ ɛmɛ a jɛ wä juɔ̱c ni kɛn ja̱a̱ŋ jɔ̱ɔ̱r kɛn tɛ̈t. Kɔaŋ ɛmɛ a jɛ wä Upper Nile wä dä cɛ bi lɛ bä dä ni Nasir cɛ bi lɛ bä dä ni Pangak cɛ bi lɛ wä dä ni Loŋ Cuk. A jɛ wä dä ni puɔ̱nydɛ kä cɛ bi dä ni Köpɛ. Ɛ kɔaŋ ɛmɛ a jɛ ku wä dä ni rɛ ja̱a̱ŋ kɛ rɛ tɛ̈t. Wanɛ thi̱n kɔaŋ kap ni jɛ wanɛ tha̱a̱ŋ ni thɔŋ jɛ yi bä kɔn kɔaŋ jiɔt kɔaŋ banɛ bä math ni rɛy Nasir. Rɛy thor banɛ bä math ni rɛy Makal. Banɛ jiɔn kɔaŋ cɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ni wanɛ jɛ math ni rɛy Makal kɔaŋ. Ɛ jɛ ni beŋ bap lar yɛ kɛ duŋ kɔaŋ. Cɛ ruac yɛ kä diɔk yɛn kɔn cia ben ci thaadä cɛ wee mi wee kɛ thuɔ. Cɛ jiɔn nɛnɛ kɔaŋ wanɛ jɛ math kä Makal. Ɛ kɛl cɛ jiɔn nɛnɛ ya kɛ liet cikɛ bɛ rɛy Jubɛ yɛn gaŋ a gaat. Diɔk yɛn gua̱ndi̱t kɛ dɔŋ dee luɛŋ ni jɛ ko assassination diaal cikɛ fail. Assassination diaal cikɛ fail. Ci dɔɔni wä ba luɛŋ ni jɛ. So luɛŋ cuɔn ni jɛ wuc kä cuɔn a bo̱o̱t Kuoth a thi̱n. Kɔn Kuoth banɛ luäk kɛ gaŋ. So kɔn Kuoth banɛ luäk kɛ gaŋ. Gɔaa ni gua̱ndi̱t banɛ jɛ guic kä banɛ luäk gaŋ banɛ la ruc muɔ̱ɔ̱n gua̱ndi̱t ba luɛŋ ni jɛ kɛn ko assassination ni kiɛn diaal. Canɛ kɛ ŋa̱c kä guɛy ni kɛ nyin ko̱r ni ci bɛ ben ko ŋa̱c kɛ ko̱r ɛ kɛn. So kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti bɛ maŋ ti bɛ ŋäraar. Kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti bɛ ŋäraar kɛl. Ɛ duŋ kä wun ɛ gua̱ndi̱t guɛy ni assassination dɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ la lueŋ. So guɛy ni lueŋ ko lueŋ ɛ jɛn ci tekä first priority pa mi ci bɛ nhial mi ci tekä first priority kä kɛn ja̱a̱ŋ. Rɛwdɛ ɛ duŋ kä wun ɛ nɛ ɛ duŋ kä ja̱a̱ŋ ti yɔt cam ŋä na rɔ Jubɛ tɔ. Tɔ go̱r ba nuɔk cam ŋä nuɔr cam ga nuɔr tɔ go̱r ɛ guɛy mi gɔaa kä yɛ yɛn ji̱ Jubɛ kä guɛy rɔ gɔaa kä tiɛɛr rɔɔdun kä la ga duel kun ɛ gɔaa. Duel lu mi ŋäc jɛ thilɛ bap. Please nɛ walɛ go̱r duel mi te bap kɛ wä go̱r bap. Bi kula gä duel lu. Kä duel lu mi ti tɔ̱ kɛ wäär munä ku kɛ mi ti kɛ munä kɛ tɔ̱ kudu. Cäŋ ci bun wä bi te mac. Ra la go̱r munä ko la ja̱ nɛ kɛ munä wan let la juɔc kɛ munä. Go̱r rɔɔdu munä kɛ ca turä. Ti bi niɛn kɛ ji̱ bi kä dääp bi tha̱a̱ŋ yɛn kueŋ tha̱a̱ duëël bi tha̱a̱ŋ yɛn kueŋ thuk duëël bi tha̱a̱ŋ yɛn kueŋ tɔ̱ ji̱ kɛɛl ikolä. Tin ca tuut aŋuan. Kuɛ mɛ ta̱a̱ Jubɛ te pɛny di tɔ̱ ca tuut aŋuan. Dee kɛɛl kueŋ yɛlä duëël. Dee kɛɛl kueŋ thuk duëël. Dee kɛɛl kueŋ jɔw dee wänɛ mɛ. Dee rɛw tɔ̱ kɛ ŋä kolä. Kuɛ mi wɛɛŋä wä ŋakä kä mɛ tëë kolä mɛ cɛ ca kuɛɛrɛ gɔaa cɛ ŋä yɔc yɔc ŋä thuk duëël. Dee kɛɛl pur thuk duëël dee ŋu dee ŋuɔ̱t dee yu jɔaadɛ jɛ. Kä mi cɛ käp ni ŋä cök kä yɔc ŋä cök kä dee yɔr. Kä wee käp ni ŋä tet dee go̱r ɛn dee cieŋ wa war duɔ̱ɔ̱r tin dee gäp dee yɔr kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mi ti kɛ ti ŋuan i̱ tiaal a gɛy dee kua yɔr di raan. Lakin mɔ kɛl ɛmɛ ya wä ɣaar ti du cɛ pɛ̈ɛ̈c ci thi duɔ̱ɔ̱r. Tɔ̱wä munä. Ɛmäni mun di kɔn la yath ɛ kɛ. Ɛ lëë tɔ̱wä kɛ. Ta yɛn ni lëët tɔ̱wä kɛ. Yɛn nyier kɔn la wä jal kɛ ga̱rä la jäl kɛɛl kɛ lëët wa wä lomɛ ja̱a̱ŋ ca yɛ dee jɛ cuɔr a wä kɛ ɣöö nɔnɔ mɛ go̱o̱r yɛ kä hotel wa yɛ wä cam kɛ hotel wä ni ji̱n lap ji̱n. Naŋ ni wi̱c wä ba ŋa wä cam. Kɛ ɣöö nɛn kɛ yɛ tia̱a̱k a wuɔth ni kɛ wä cam kɛ nyier te wuɔth. Cia rɔ wä ji̱ a rɔ mi wuɔth Uganda ba yɛ cam. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kɛ ɣöö mi ca nyal bɛ yɛ kɛ la kɔaŋ gui̱n lɛt ɛ kɛn nyamɛ te ba ku da̱a̱k kɛn ba wee ji̱n ankɔl a ciek bi wuɔth dha̱a̱rɛ wä ti cam. Ba wee ji̱n mama ŋuin ŋuin a yan bi wuɔth dha̱a̱ŋ bi thi̱n kɛ cam. Ba wee ji̱n nya ŋuin ŋuin bi ŋuäk kɛ cam. Ba wee ji̱n nya ŋuin ŋuin bi jɔk ɛm yɛ cam. Bi ram ɛ wee ŋän bɛn tɛl kɛ cam. La da̱k kɛ ji̱n ɔ kɛn. Jɛ lar yɛ mi ciaŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ la da̱k kɛ na kɛn cieŋ da̱k kɛ na cieŋ ga cieŋ ma ŋuɛl. Ba yɛ da̱k kɛn nɔ. So ji̱n bi ŋa̱cni wä wi̱i̱ kɛ wä ni ŋän ɛ boyfriend ɛ wa ciëndiɛn. Ba wä tolä ŋuɔk wä yuth. Ko la tɛmɛ ba ram a kam duunɛ ba ram a kam duun ko ca rɔ dhulum wun ja̱a̱ŋ mi gɔaa kɛ mi cam kɛ duɔɔr kɛn la da̱a̱k kɛ jɛ kɛn. Cikɛ ciɛ kɔn ca duɔl la cam kɛ kɛn kärɔɔd cam kɛ duɔɔr. Ba i̱ da̱a̱k kɛn ba i̱ cam. Ka inɛ ka i̱ ta̱a̱ kɛ lɛr mi gɔaa ta̱a̱ wä dhi nyin gɔaa jalɛ wä la i̱ ba nhɔk ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛ ɣöö ŋän yɛn ca ta̱a̱ lɛr mi duŋ gɔaa kɛ Jubɛ. Ɛn lɛr mɛ bɛ kulɛ ja̱a̱l bɛ cam duɔɔr. Jɔn mɛ ba wä cam lɛr tɔ. Mɔn ba ku cam lɛt ɔ. My sister, mɔn ba ku cam lɛt ɔ. Mɔn ba ku cam ta pan ciaŋ a cam na ma bia ku mɔ yin ja̱a̱n la luö yin ciaŋ wun cuɔrɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ cuɔrɛ wä ja̱a̱ŋ. Ɛ ja̱a̱ŋ ni ri kɔ ba ca ca kɛ nɛ kɔn. Mɔn ja̱a̱n a ku cam ɔ. Mɔn ci ɣɔw da̱a̱ŋ kɔl a ciek ɔ bia wee kac dɛɛŋ. Kɛ ɣöö lar yɛ thuɔ̱k cam kɛ na ja̱a̱ŋ cia nhɔk yɛn yɛn rɛkɔd dee Jubɛ. Aa cɛ cɛrɛ kɛ dee diɛn. Ɛn ta̱a̱ di mɛ boyfriend nu ma ja̱ŋ. La jäl kɛ ma tuɔɔk mi tɔt nɛn mɛ wi̱i̱ muɔc yi̱t dee kɛ jäl a mo̱o̱r ɔ thakin mi tɔt kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔ yath yɛn jɛ. Kɛ ɣöö mi wä riöp kɛ wä päl kɛnɛ juɔlɛ biɛ go̱o̱rɛ ɣöö biɛ nyuɔ̱th thakin kɛ dɔ̱ŋ dee juɔlɛ loc jɔw. Kɛ ɣöö juɔlɛ la bɛ raar mi yɛ ŋa̱c thiec duɔ̱ɔ̱r. So yɛn nyɛrɛ ɛn warning kä yɛ. Kɛ ɣöö min di̱t mi lat ni ɣöö yɛn nyɛrɛ kɛ ɣöö di̱t ni yɛn nyɛrɛ kɔn in ci wä kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋuanɛ yɛn nyɛrɛ kɔn in ci wä kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ tekɛ yio̱w. Ŋuanɛ mani kɔn in ci wä kɛ ja̱a̱ŋ tekɛ yio̱w ɛn ta̱a̱ di mɛ ca na ku cam. Ya nyɛ ruac bɛ ra live nyamaar bɛ ra live ni walɛ bikɛ bɛ kuɛn. Bɛ ra live bi nɛy lɛ bä luäk kɛ tɔk ŋäc yi tɔk kɛ ji̱n ti̱i̱ kɛ experience mi gɔaa. Mi la ŋäc yi kɛ kä tɛn i̱ ŋuan mɔŋ ji̱ ti la̱r kɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ. Nyi mandan nyɛ ruac ni walɛ banɛ jɛ support ban ŋän ɣöö warɛ ilädä but mi wa̱a̱ wä tɛ gua̱a̱n ni walɛ bɛ bɛ support. Ɛn nyɛ ruac kɛ mɔ bɛ bɛ lar kɛ ɣöö ŋäc ŋäc tɛ ti ŋäc yɛ kɛ jɛn kui̱ jaanä. Yɛn gaat tiɛɛrɛ kɛ. Nɛnɛ cɛ jiök. Gaat tiɛɛrɛ kɛ ko̱ ca na cam. Ɛ cɛ ruac thi̱n cɛ ruac kɛ duŋ gua̱ndi̱t and then cɛ ruac kɛ duŋ kɔŋ ɣöö kɔn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ jiɛn ji̱ Pan Gak liɛŋ ŋä gɔaa kɛ Lɔw. Ɛ kɛ Jikäny yɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. Ɛ wanɛ kɛ Makal. Wanɛ banɛ yɔ̱ŋ kɔŋ kɛɛl kɛ Makal. Ɛn kɔaŋ ɛmɔ yɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ɔ banɛ lɛ wä yɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. And that's my message. Ɛ ɣöö mɔ tekɛ Makal ɛmɔ yɔ̱ŋ na kɔaŋ ɛmɔ yɔ̱ŋ na kɛ Makal ɛ ŋuɛ wanɛ thi̱n. Mëë dan ca kɔ lat Jikäny ca lat Jikäny ɛ gɔaa. Ɛ cuɔ lat cuɔ nyuɔth jɛ kɔaŋ ba wi̱i̱ kɔaŋ ba naŋ nɛ Jubɛ. Ca wä jɛ kä Jubɛ kɔaŋ cɛ kɛy ca wä nyuan jɛ loc Makal bɛ kä wä yɔ̱ŋ ɛ nuɔrɛ. So ci nɛ bi yɔ̱ŋ kɛ duun kɔaŋ cuɔ rat lɛy. So ŋotdɛ ɛ ji̱n kɔaŋ kä bi la nɛ kɔaŋ. Ɛ ji̱n kɔaŋ kä bi la nɛ kɔaŋ. Ci ya idɛ mɛr col kɛ ciöt mi gɔaa ba i̱ cɔl nɛ kɔaŋ bi la nɛ kɔaŋ. So mɛ ji̱n ca i̱ wä ja̱ŋ ya ji̱ ca i̱ naŋ kä cɛr kä ja̱ŋ ya ji̱ wä bi mɛ kɛn ya i̱ ja̱ŋ kɔaŋ mɛ gɔaa ŋotdɛ ji̱n kɔaŋ bi la nɛ kɔaŋ ja̱a̱n ci bi la kɔaŋ nuɔrɛ. So bi la nɛ kɔaŋ ja̱a̱n. Cu interview duŋ Ezekiel wä gar kɔ ca bi ruac thi̱n kɔ ca thuk kɛn wur nan. So bi cia guic ca explain gɔaa ɛ ɛn i̱ di nyin ŋuan ci cieŋ nɔa kɛ wur cɔal ku la kam ran cuɔn ran cäŋ ca guɔc la kam jɛ cuɔn ci bi nu ran mi cia guɔc yɛn jɛ kɛ cia ga ɣɔl mɛ cia däk piny nɔ dee däk piny ka piny yɛn. Bat ŋot dee yɛn cieŋ wur in cɔal gar col nɛ rɛɛt. Cɛ explain a gɔaa gar col mɛ go̱r video gar col wä dee biɛ wä go̱r biɛ wä liŋ cɛ explain a gɔaa gar col. Ɛn wä nɛ nɛ mi lɛ rɔɔdɛ a luŋu exactly ci gar col cɛ explain. So ji̱n wärä bi gar col biɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ biɛ wä jɛ. So jɛ nan ba bɛ lar yie wä nɛnɛ ti̱ti̱ kɛ ti go̱r kɛ guey. Ti̱ti̱ kɛ ti go̱r kɛ guey ciɛ ti go̱r kɛ ni ruac. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl bɛ riŋ la̱tdä. Ɛ mɛ tɛk mɛ thiec ni walɛ ji̱ ram ɔ kä bi lɛ thiec ci network dä cɛ loc thi̱n. Ɛ mɛ tɛk mɛ thiec yɛ nɛn nhial dɛmɛ mɛ kola guanɛ wä biaŋ a yɛn wä jiö yɛ dhɔra. Ci internet dä cɛ jiɛ ko yɛn wärä tëë kɛ mi yɛn ɛn waŋdun. Mi lɛr kɛ yiëë raan cia la ŋa̱thɛ. Ɛ go̱o̱r bia ku jɛn ɔ nhial guɛc jɛ ta̱rɛ nhial te dee pa̱ny. Bä kulɛ riŋ raan te dee pa̱ny cia nɛn ko̱run kɛnɛ muɔl ci raan bä wä lac dɛŋ mi cɛ bä raar lo̱o̱ pan lo̱o̱n ɔ bɛ bä raar kä lo̱o̱n ɔ bɛ ruac kɛ naath nɔɔk cɛn jɛn. Nyuɔ̱th ni jɛ yɛ ko̱ yɛn tëëkɛ waŋdun mi gɔaa kä yɛn wärä tëëkɛ mi yɛn ɛ waŋdun cia mɛ. Lar kɛ yiëë raan cia nhɔk mi ya kulɛ waŋdun jɛn bia kul tëëkɛ jɛ. Ya kulɛ wä ya thuɔɔk puc mɔn cia ni nɛ nhial ɔ. Ɛ nhial ɛ jɛn ɛ ci network da cɛ ŋa̱r ŋa̱r. So guɛ takɔ thi̱n pan te nhial mi di̱i̱t mi ci network ɛ ci tower ɛ cɛ ŋa̱r ŋa̱r. So go̱o̱n ɔ bia ŋa̱c yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö kɔn ɛ ti gɔw la tëknɛ kɛ mi canɛ nɛn kɛ waŋdan. Jɛ nyuɔth yɛ kɔn tëknɛ mi a nɛn waŋdan. So canɛ tëk ɛ kɛ mi lat kɛ raan la ŋi̱n wa ŋa ma mɛ na lakin raan nyuni kɛ mi gur ba yɛ ŋä nuɔr nyuni kɛ bian nyuni kɛ jɛ nɛn min tuɔ. So jɛ lar yɛ wo ŋän pan ka bɛ raar kä ci kɔn nya col cɛ dun a ca dhil ci peda. Ci mi cɔl a tower di nan da mi ku network la connect kɛ ɣel min takɔ thin. Pan cɛ jiɛ ca lɛ ca rial kä cɛ kɛ naŋ ni all day. Na diaal ci na diaal nɛ network thin a connection. Amäni internet amäni telephone nɛ na diaal pan. Ɛn pet a mi but ɛ kɛɛliw kä emergency kɛɛliw. So dee jiɔni yɛn ɛnɛ cɛ gɔaa ca rialikä cɛ lät mä telephone dä kuɛ ŋɔa diaal käp. Bä jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn ban duth kɛ ban loc kä nyin kɔn lät kɔn kɛ. Dämaar cɛ bi no̱o̱ŋ kä nyimaar, cɛ bi luɔ̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ. Kä mi cä luɔ̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ ciɛ wunɛ nɛ lo̱o̱ŋ ni wunɛ nɛ bi no̱o̱ŋ. But ɛ wunɛ nɛ cɛ ri̱i̱l. Ɛ ci time dee cɛ thuɔ̱w. Cɛ news ti ŋuan cä kɛ lɛt. Kä bä yɛ päl, bä yɛ päl mal. Mɛ tɛɛk ram mi ka yɔr kä pan kɛnɛ pan ɛ jɛ kɛ walɛ mi please. Go̱rɛ wunɛ bi ŋä nyɔk kɛ yɔr kä. Kɛ wunɛ nɛ ŋän ci ri̱i̱l ŋän kä ci jiɛn ɛ ŋɔak kuɛ kui̱ in ta̱thi̱n. So my friend kä nyimaar kä dämaar, man ciendä, man nɛ tham, yɛn diaal man nɛ tham, kɛ man tham, yɛn diaal. Ŋa̱cɛ jɛ wunɛ nɛ ŋän, ci ri̱i̱l ŋän. A yɛ cɛ wä lo̱o̱n telephone kun. Jɛ mɛ nyɛ tuɔɔc mal mi di lɔŋ, nyɛ tuɔɔc mal mi gɔaa kɛ Egypt, mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa kɛ tham, nyimaar, ŋän mi nhɔakä kɛ ji̱ lɔŋ nyɛ ruac, nhɔakä jɛ kɛ ji̱ lɔŋ nɛnɛ kɛ wä ji̱n mi ci but bi tekɛ video. Ci rɔ la bar ni kɔ la ben kɛn bar bar. Ni kɔ la baran bɛ bel nɛ ni ji̱n bɛ rɔ bar. But ji̱ la bi kɛ bi bɛ te bi ɛ liŋ ɛn program man thɔɔt nɔnɔ gɔaa lɔŋ kɛ ji̱ nyamaar. Kuoth bɛ i̱ puɔth yɛn ɛ gaatku. Kui̱ kɛ ɣöö raan mi la ri duɔ̱ɔ̱r la lɛ ni jɛ bi te thi̱n mi ciɛ jiɛ raan tɛɛr ruac. Go̱r ɔ bi ɛ support. Bi ɛ moc kɛ tham, bi ɛ lɛ moc kɛ support, bi ɛ lɛ gɔ̱r kɛ kɛn kɔn la go̱r kɛ kɛ dirɛ kɛ media. Kɛn kɔn kuan ila wa luäm mi ca but ca i̱ gɔany kɛ ca but media dɔ ba i̱ jot send us the proof. Ɛn wä nɛnɛ ji̱n nɛnɛ nhɔk kɛ ji̱n naath kɛ ji̱n ci ji̱n ɛ guilty. Ba i̱ jot send us the proof. Bi ɛ wä go̱r, bi ɛ wä go̱r video kɛ liw bɛ te ti bi wä ka̱n thi̱n bi picture bi ka̱n, bi ka̱n, bi ka̱n jɛ kɛ tham ni ŋuni bi kɛ wä go̱r, bi kɛ bi jɛ, bi kɛ jɛ gar ŋän duundä mɛ jiɛ gar kɛ tin proof. I'm doing great. Ŋän kualan nɛ mi cɔal motivation kɛn aware kuan mɔ in nɛ ka aware. There is nothing mi kuan ram mi kuan naŋ ni jɛ individual mɔ in aware. Ram mi cɛ jiɛ ma ben aware ben tɔt kɔn ŋän te pa̱ny ma ŋän mujrim. Ciɛ na dee jɔ den tɔa ŋän mujrim bikɛ wee yes. Kä ŋän ma ŋän ram mi jiɛ ciɛ na dee jɔ ram mɔ gaŋ rɔ luŋ kɛ jɛ bikɛ wee yes. Bikɛ kä jɔ na ram mɔ jiɛ kɛ jɛ ni kuɛ lo̱k kɛ ca expose. Diɔ̱ɔ̱k yɛn dee diɛn. Kɛ Michael Nyamɛmɛ te rol buny nɛmɛ kɛnɛ mushkila dhɔaal ɛmɔ te kä Europe ɔ. Tɛkɛ ti gɔw ti bi jɔɔc thi̱n within this week kɛ next week. Bä ruac run kä bä ruac muɔlä thi̱n. Bä ruac kɛ yɛ bä yɛ bä kuën ti kɔn ti cä wä jiɛ thi̱n ti gɔw ti yɛ jiɛ kɛn ti kɔn evident ti yɛ jiɛ kɛn ti kɔn ka jiɛ ko ŋä ruac kɛ evident. Bä yɛ bä jiö nɛnɛ thuɔ̱k puc. Mä canɛ muɔ̱cni dhol dhulum bä yɛ jiö dhol canɛ dhulumu. Kä mi canɛ muɔ̱cni nyal dhulum bä yɛ jiö nyal canɛ dhulumu. Ko duɔl a gɔanɛ ba wä nyɔk go̱rä kɛ tet kɛ mi dan ŋän lueek ni kɛ. Kä jiäk ni lɔcä kɛ tëë ca la̱t. So ram mi cikɛ la̱t ɔ a jɛ nɛ ci riɛkdɛ bɛ riɛkdɛ jiɛ. But ɛn ŋuɔ̱t ɛ go̱rä. Ŋuɔ̱t ɛ go̱rä ko̱ ŋän mi ca ŋä ŋɔ̱ŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r la go̱rä jiɛ mɛc kɛlɛ bɛ dikɛ bɛ dikɛ bɛ jiɛ mɛc kɛlɛ bɛ ni. Ta̱a̱ nɛ nyin ŋuan ti gɔw ti jaŋ kä information ɛ män kä nyier kä wunä kä dhɔl jaŋ kä information ɛ ŋuanä. Ti information ti a bi bɛ rɛy nä ti gɔw bikɛ bɛ rɛy gua̱a̱ bikɛ bɛ rɛy thi̱n ɔ. And then bä ben bä kɛ bä kuën yiëë gɔaa. But min bi ŋa̱c kärɔɔdu, I don't mention people. Thil ram mi latdɛ wala ram ɛ cɛ ŋä jɛ kä information cɛ ruac kɛ ŋa̱ cɛ ruac kɛ ŋu no. Ram ɛ cɛ ruac jɛ mɔ cɛ ruac kɛ jɛ. It's good ci ŋä kam information. But ɛ wä bä raan mention whether ɛ nyal lɛn dho̱o̱l lɛn ŋa̱ mäth dɛ kɛ mäth nyal kɛ mäth ŋukɛ kɛ mäth kɛ man kɛ guan kɛ nyiman kɛ cäŋ cɛ raan jɛ cɛ bi jiöŋä ni ruac kɛ man cɛ ruac kɛ nyiman kɛ cɛ ruac jɛ nyal kɛ cɛ ruac kɛ wur no. Thilɛ kɛ kä ŋä bä jiön i̱ yiëë cɛ ruac guäth mi gɔaa mɛ cɛ information jiɛ thi̱n kä wä go̱r ɛ information ɛmɔ. Biɛ wä go̱r biɛ wä jiɛ wä ni cɛ lar gua̱dɛ. But ɛ wä bä raan bä nuɔ̱ɔ̱ŋ bä kuɔth kɛ na kɛ bä raan nuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mit nɛn duuni mɛ guɛc jɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw diɛ ram kɛɛl wä pän wä bɛ expose. No, cɛ jɛn. A cäŋ cɛ ruac kɛ ŋä ɛn nyal cɛ ŋä kuën situation dɛ cɛ kuën ŋä cɛ bi kuën yɛ kä cäŋ cɛ kuën ŋä thiaŋ cɛ kuën ŋä thiaŋ ŋä jɛ kärɛ ni kuën ŋä cɛ rɛ bɛ ben kä yɛ bɛ bi kuën yɛ. Ɛ ca wee a ruac kɔn nyal no cɛ bi jɛ kä cɛ wä lo̱k ni jɛ no. Kä ŋän ci gak ni ŋän kɛ ram nan in ram mi ciɛ lat. No, ram mi ci lat lat dɛ koth ram kɛ media ram a duɔm mi kuɛ naŋ ni risala dɛ mi noŋ a jɛ na mi käm information na ŋän information na kam ɛ ji̱ kä bi jiö wä go̱rɛ. Ca käm ji̱ kɛ wä ni nɛ ŋän bä raar wä noŋ ta̱a̱ kɛ ŋän ŋa̱th ɛ ŋu ca lat ŋä ŋu. No, no, no. Ŋän bä jiö ni yɛ bä la jiö ni information dɛ gua̱a̱m bɛ thin gua̱a̱m bum bum kä wä go̱rɛ. Bi kulɛ wä go̱r wi̱i̱ wä jiɛ gua̱a̱dɛ and then bi lum bi wä biɛk biɛ dukɛ bi lum jiö bi ŋä bä jiö thank you cɛ thuɔ̱k jiɛn in go̱rɛ. Ŋän thop ni information mɛ clear mɛ ci jiö cieŋ jiö wä go̱rɛ bi wä go̱rɛ bi jiɛ gua̱a̱dɛ. And that's what I have. Ŋän ɛ go̱rɛ kä information dɛ nɛ nyam in an te rol buny amanɛ nyɛri kɔn in ca expose amanɛ nyɛri kɔn in ca ti ba kɛn ba expose bä kɛ go̱r. Kɛ bä nɛɛk ti maar kɛ go̱r kɛ bä ram mi thiec jɛ go̱r wa kɛ wä jiɛ bi raan ŋä kuën pee dɛ bä raan mi wä nyɔk go̱r bä ko na mi bi bikɛ judge go̱r kɛ pee da̱a̱r rɛw ko bi kulɛ judge ɛ gɔaa. Ɛn thil ram bä judge in tɔ̱ ti pany mi bɛ jiö ram mɛ jiäk ni jɛn kɛ gɔaa ni jɛn. Nyal ma jɛn duundɛ ɛ ca hack gɔaa ma jɛn ca password ca ŋa̱c gɔaa mi gɔny ɛ nyiee man tëë kɛ kɛɛl ti tëë jɛ kɛɛl kä dit kä organization la duŋ do̱th na ma nyiee man ti ca jealous ci a jealous kɛ jɛ bä gɔaa bɛ wä jɛ bä. Kä ma kɛ nyier ti kɔn ca ma ram mi ram ni kɛ yio̱w nyamɛ nɛ ji̱n kuɛ expose ni ŋa̱r jɛ ŋa̱r bä jiɛ ram ɔ bä bi jiɛ gar maar. Kä nyimaar ma ji̱ ram mi kuuni ɣöö nyan nath biɛ dɛ̈ɛ̈m jɛ kɛ ɣöö ɛ cɛ la famous bi jiɛ bä. Kä mi ji̱n nyal mi ci dueer ji̱n kɛ duer mi ci duun lar bä bɛ jiɛ bä bɛ la na ɣöö pal nɛ gat gat cɛ dueer. Kä ma ji̱n wut mi ciɛ go̱r ɣöö ca ilo̱o̱ nyal ɛ kɛ ɣöö bi nyan nath bi expose bi jiɛ bä. Tia tɔ tuɔɔk Gambɛl tɔ bäkɛ moc kɛ pek in walɛ. Tɔ tuɔɔk rol buny ni tɔ kä tuɔɔk kä Africa tɔ bäkɛ moc kɛ pek in walɛ kä tuɔɔk kä America mɛ tɔ ŋa̱r kɛ Nuer community ŋa̱r rɔ ŋa̱r kɛ gaat ŋa̱r rɔ bä thar yɛn go̱r ŋän wur ma diit bä thar yɛn go̱r in walɛ bä thar yɛn go̱r bɛ kam raar. Bɛ wä tɛt ni thar yɛn ba kul ŋa̱c kɛn wä kä tuaŋ mɛ duɔl a lɛ ri jɛ. Bä yɛ go̱r. Kä yɛn ɛ di kɔn in ti lat ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ yɛ expose, mark my word. Yɛn ɛ di kɔn lat ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ yɛ expose, lakin ɛ di kɔn lat ɛ duɔ̱ɔ̱r cakɛ bi luɔ̱ŋ kɛ expose, but bɛ yɛ expose kɛ duɔ̱p ti cɛw ciɛw. Cuɔrɛ diɛɛr bɛ yɛ la nuɔrä. Ɛ bia ba yɛ liŋ ɛ nuɔrä ba yɛ ŋa̱c woc ni raan cɛ bi maar kɛ yɛ. Yɛn ɛ di kɔn in kuɛ na la expose kä la kɔn na bia yio̱w ja̱ bia na wä expose. Bia gaat wä jiɔ ja̱ nyin kun kɛ wä bi gat wä expose. Bɛ yɛ go̱rä bɛ yɛ jiɛ ta mama bɛ yɛ expose kä nuɔrä wi̱ny muɔ̱n kɛɛliw. Ɛmɛ ba di kilɛ ba kulɛ bi kum Mɛrkɛ mɛ kulɛ kɛnɛ kum a Europe mɛ ram mɛ tekä Europe ram mɛ tekä Mɛrkɛ mɛ kɛ ram mɛ tek rol bunyna. Ɛmɛ nɛ ŋa lua nan kɛ gar kɛ kuäär in pay kuany min pay win bi nɛ jiɔ na käp ni kɛ yɛn ni kɛ ba kɛ naŋ kɛ evidence. Without no joke. Without no kuëëth na ci na bi kuëëth ni kɛn. Ba kɛ naŋ kɛ evidence kɛ go̱r ba community nuɔ̱ɔ̱r ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ba kɛ naŋ kɛ evidence bi na cäŋ jɛn ram mi te ni kɛ Mɛrkɛ mɛ ba duɔ̱n ɛ guic. Gaat Nyakiɛɛr ciɛ ta̱a̱n tɛ ruɛy Nyakiɛɛr ruɛy ŋäcnɛ ji̱. Ma dɔŋ mɛn di jiɛc kɛ ji̱ ŋäcnɛ kɛ ma ti lär rol buny ni ŋäcnɛ kɛ. Ŋän ŋäc ŋä kuay follow gɔaa. Mɛn duɔl ti thi̱n panɛ jɛ ŋäc jɛ cɛ follow ji̱ ruɛy. Ruɛy gar kuɔth. Ŋäc jɛ kua ji̱ follow gɔaa message mɛ wä kä ji̱ ruɛy gɔaa kua ji̱ follow ka i̱ päl. Mi ci ŋä nɛn cɛ biɛt cɛ ɣöö cɛ päl ji̱ go̱o̱r ni ɣöö ko̱r rɛy mi ci but i̱ biɛ käp. La päl i̱ jɛ ciɛ ci rɛy go̱o̱r in guäth bä män ni ɣöö ciɛ wä nyɔk ɛ dep ciɛ wä käp ni gɛn ni kɛ yɛ yuɔth ni raar. Ka i̱ päl ruɛy. But muɔc ni ji̱ kɛ can kɛ wä bi jɔɔc kɛ wä mi wa̱i̱ but i̱ kua̱c ji̱ dhɔk ɛlɔ̱ŋ ci bi jɔɔc.